Malawi Today. Kuchedwa kutsiriza kafukufuku ndi milandu yokhudza ziphuphu ndi katangale m'dziko lino kwakwiyitsa mabungwe olimbana ndi mchitidwewo. Omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa wati anapulumuka ku imfa potsatira chiwembu chomwe anakumana nacho pa zionetsero ku Lilongwe. Ophunzira pa sukulu ya Mtunthama osense ku Kasungu aphwanya ndi kuwononga katundu wa ndalama za nkhaninkhani. Ndipo mzamasewera nthambi yoyendetsa mpira mchigawo chakumpoto ya NRFA yati kampani yatsopano iyamba kuthandiza ligi ya Premier Division mchigawochi. Tsopano nazi nkhanizi mwa satane. Bungwe la National Anti-Corruption Alliance ladandaula ndi kuchedwa kwa ntchito yothana ndi katangale m'dziko lino, pomwe dziko lino likhalira kukumbukira tsiku lothana ndi katangale mu Africa mmawa lino. Wapampando wa bungwe ya Moses Nkandawire wati ngakhale anthu ena anamangidwa pokhudzidwa ndi katangale komanso ziphuphu, milandu ina ikuchedwa kuzengedwa ndipo kafukufuku wa milandu ina anayima. Yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB ya Hilary Chilomba wati bungwe lili kukhazikitsa njira zatsopano pa ntchito yothana ndi katangale m'dziko lino. Zambiri mu ripoti ili lomwe alemba Sarah Tembo lomwe akuwerenga ndi Alex Panda. Wapampando wa bungwe la National Anti-Corruption Alliance a Moses Nkandawire wati ndondomeko yokhazikitsa makomiti oona zachilungamo mu nthambi za boma ndi m'maunduna ake sizinachitike kwathunthu potengera kuti nthambi zochepa zokha ndi zomwe zakwaniritsa mfundo zoyenerazi. Nkandawire ati katangale amabwezeretsa m'mbuyo ntchito zachitukuko cha dziko. Iwo ati pakufunika kuti boma likhazikitse ndondomeko zokhwima zothana ndi izi. Pakadali pano ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB a Hilary Chilomba kuti bungweli likumalizitsa ntchito yokhazikitsa ndondomeko yotchedwa ACB Connect yomwe idzithandiza amalawi kudziwitsa bungweli nkhani za katangale mosavuta mwachinsinsi komanso adzilandira tsatanetsatane momwe milanduyo ikuyendera. Dziko la Malawi pamodzi ndi mayiko ena mu Africa akuyembekezeka kukumbukira tsiku lothana ndi katangale muno mu Africa mmawa lino. Ripoti limenelo walemba ndi Sarah Tembo. Koti la Lilongwe Principal Resident Magistrate lalamula wa polisi yemwe akufufuza mulandu wa ochita zisudzo Tumpe Mtaya yemwe amadziwika bwino ndi dzina loti Phwedo kuti akaonekere m'bwalo sabata yamawa atalephera kupereka chiphaso chomwe mwana yemwe akuganiziridwa kuti anagwiriridwa ndi wachisudzoyo. Principal Resident Magistrate Benjamin Chulu walamula izi lero atakumana mkachipinda komata ndi mbali zonse zokhudzidwa ndi mulanduwu. Mwezi watha khoti linalamula mbali ya boma kuti ipereke ID ya mayeso a form 4 pofika lero koma yalephera kuchita izi kawiri konse. Mtaya kumuganizira milandu iwiri yokhudza kugonana ndi mwana komanso kuzembetsa mwana. Mlanduwo auyimitsa mpaka lachiwiri pa 15 July. Lawyer wa Mtaya Khwima Nchizi akufotokoza zambiri. Timaina kuyamba nkhaniyo koma tisana siyani last time akhota ananena kuti aboma afotokoze kunena kuti sana bwerese chiphaso chimene amene aonera kuti ndi mwanayo anagwisa ntchito olemba mayeso ake for last year. Apolisi zimene sanapange mpaka ndi akhota anena kuti chibwereso lachiwiri kuti akapangizenso. Akhwima Mchizi lawyer wa Tumpe Mtaya odziwika kuti Phwedo. Omenyera ufulu wa anthu wa Sylvester Namiwa wati adakali okhumudwa ndi mmene anagwirira ntchito yawo pa nthawi yomwe achiwembu anawamenya ndi kuwavulaza apolisi akuona pa tsiku la zionetsero mwezi watha. Anamiwa anatsogolera zionetsero zomwe bungwe la Citizens for Credible Elections limakakamiza wapampando wa bungwe la zachisankho la Meki Justice Anagantani Manja komanso mkulu woona zachisankho a Andrew Mpesi kutula pansi maudindo awo ponena kuti soyenera kutsogolera chisankho chikubwerachi. Iwo alankhula kwa nthawi yoyamba
pa Zodiac Exclusive sikwathawu komwe anati anapulumuka kuimfa. Chisomo Chingwalu walemba ripotili. Anamiwa akudzudzula achitetezo ati polekerera madala kuwalanditsa kwa anthu aupandu omwe adawamenya modetsa nkhawa pa zionetserozi. Polankhula mu Zodiac Exclusive, Anamiwa ati anatsala pang'ono kuphedwa ngakhale kuti apolisi ndi ame amayang'anira. Ineyo in my life, I could not imagine one day, even my worst enemy could have honest kachineso. And when I yes, amela ndi umuntu lero, umuntu atadala na ichotani. Sangafuna kusika chitike simene sichaso. Chuwa kwambiri chonera kuti chimachitika apolisi alipo mpacha, asilikali ankhondo alipo mpacha. Ngakhale nthambi za apolisi ndi asilikali zati zinakhazikitsa kafukufuku pa zomwe zidachitikazi, mabungwe oyima paokha akukakamiza adindo kuti achitepo kanthu mwamsanga kuti pakhale chilungamo komanso kuti omwe anachita izi agwidwe. Anamiwa anawachita chipongwe pamene amatsogolera bungwe la Citizens for Credible Elections lomwe limachita zionetsero zokakamiza wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja komanso mkulu woona zachisankho Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo awo. Bungweli lati awiriwa alibe kuthekera kuyendetsa chisankho cha pa 16 Septemba. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la European Union lapempha zipani zomwe zikutenga nawo gawo pa chisankho cha pa 16 Septemba kuti zilemekeze malamulo poonetsetsa misonkhano yawo yokopa anthu sikuchitika ndi ziwawa. Mkulu woona za ulamuliro komanso ufulu ku bungweli mdziko lino Grace Mgaga wati ziwawa zimasokoneza ntchito yokhala ndi chisankho chokomera mbali zonse pambali posokoneza nkhani za demokrasi. Iwo ayankhula izi dzulo pa msonkhano wozindikiritsa anthu za ufulu wawo oponya voti pansi pa ntchito ya boma lathu yomwe bungwe la EU likuthandiza mdziko lino. Tiyi ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mkulu woona za ulamuliro wabwino komanso ufulu ku bungwe la European Union dziko lino Grace Mgaga wati dziko la Malawi lakhala lili lachitsanzo nthawi zonse pochita chisankho cha bata. Mgaga ati pano pamene misonkhano yokopa anthu ili mkati, zipani za ndale zikuyenera kulemekeza malamulo ndi kupewa ziwawa. Tiona kuti mene tiuzibwera ku zisankho zicha kuli zonse zitha kuyenda bwino kuti amalawi ndiwo musemu akhala kuyendesa zisankho zisankho zimene zichazi takhala tili example maiko ambiri kukhala ngati kuti ndamene timadziwa democracy komanso democracy ija we exercise freely ndi kuonetsetsa kuti mmene takhalira mbiri yathu mbuyo musemuja komanso pa 16 September zikhalanso momwe. Pakadali pano mlangizi wa bungwe la Nice Public Trust mboma la Njinji Emmanuel Banda wabwereza kupempha atsogoleri a ndale kuti alewe kugwiritsa ntchito achinyamata kuchita zipolowe pa ndale. Andale ayenera kuti anthu asiye zabodza asaza zone zokhazokha komanso andale asiye kugwiritsa ntchito achinyamata molakwika. Andale amanso tikuwapempha kuti nkhani ya aziwawazo aonetsetse kuti anthu amene akuwatumikira, anthu amene akuwauza information yawo akhala anthu oyenerera. Dziko lino lili ndi chisankho chosankha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala pa 16 Septemba chaka chino. M'malo mwa Zodiac ku Mchinji, ndine Blessings Kang'ombe. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiota. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Ophunzira pa sukulu ya Mtunthama osense ku Kasungu aphwanya ndi kuononga katundu wa ndalama za nkhaninkhani. Kuchedwa kutsiriza kafukufuku ndi milandu yokhudza ziphuphu ndi katangale mdziko lino kwakwiyitsa mabungwe olimbana ndi mchitidwewo. Omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa wati anapulumuka kuimfa potsatira chiwembu chomwe anakumana nacho pa zionetsero ku Lilongwe. Ndipo mzamasewero nthambi yoyendetsa mpira mchigawo chakumpoto ya NRFA yati kampani yatsopano iyamba kuthandiza ligi ya Premier Division mchigawocho. Popitirira ndi nkhanizi, ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Mtunthama osense Community Day mboma la Kasungu aononga katundu wa sukulu kuphatikizapo malo osunga ndi kuwerenga mabuku komanso nyumba ya mphunzitsi wamkulu pa zifukwa zomwe pakadali pano sizinadziwike. Ofalitsa nkhani ku nduna yoona za maphunziro aku primary ndi secondary Christopher Kapachika Banda wati ndunawo walandira ripoti loyamba ndipo pano wakhazikitsa kafukufuku. Wilson Henry wadza ndi nkhani yonse. Yemwe waona izi zikuchitika a Lucas Banda watiuza kuti ophunzirawa samakondwa ndi chakudya chomwe amalandira pa sukuluyi
chomwe ati sichinali chabwino. Apanda ati usiku wathawu ophunzirawa anaganiza zoyamba kuphwanya katundu pa sukulupo ngati njira imodzi yoonetsa mkwiyo wawo. Chakudyaza kuli chimawawa chimene machita kuti vana aja ayambe kulani kuona nga pasukulupo kuyaso a headmaster pamenepo samagwirizana nawo anawo kazimene amachita. Ofalitsa nkhani ku nduna za maphunziro a ku primary ndi secondary a Christopher Kapachika Panda watsimikiza za nkhaniyi ponena kuti undunawu walandira ripoti loyamba ndipo pano wakhazikitsa kafukufuku. Komabe Panda ati ripotilo silikunena zifukwa zomwe ophunzirawo achitira izi koma kuti likungofotokoza kuti anawo aphwanya labotale komanso nyumba ya phunzitsi wamkulu pa sukulupo. Iwo atinso ophunzirawa aphwanyanso ofesi ya phunzitsi wamkulu komanso chipinda chowerengera momwe aba mabuku atalephera kuti atenthe chipindacho. Ndinomatira ndine ripoti inokanira inoyambira ndi preliminary report imene ikusonyeza zimene zachitika koma kafukufuku ali nkati kuti ngati unduna tidziwe kodi chimene chachititsa ziwawa zimene chiti chani ndiye zonse zizatha tikuchithe. Ofalitsa nkhani za polisi ku Kasungu a Joseph Kachiko kwati apolisi anathamangira kumalowo kukakhazikitsa bata koma ati akudikira ripoti lofotokoza momwe zayendera. Sukulu ya sekondari ya Mtunthama All Saints Community Day yomwe ili pansi pa mpingo wa Anglican ndipo mbali ina imayendetsedwa ndi boma ili ndi zipinda zogona asungwana komanso anyamata. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac ndine Wilson Henry. Mu nkhani zokhudza ndale mamembala a bodi nthambi komanso kampani za boma omwe akuyima pa chisankho chikudzachi awauza kuti atole pansi maudindo awo pofika pa 23 Julayi chaka chino. Mulembo wa kampani za Peter Simbani wati izi ndi malinga ndi malamulo a chisankho. Mkulu wa bungwe lomwe silaboma lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awire Kambwandira wayikira kumbuyo ganizoli potsindika kuti izi zisonyeza kutsata malamulo. Dickson Chivwati Gondwe walemba ripoti ili. Pamene dziko lino lokonzekera chisankho cha pa 16 September mkulu woyang'anira kampani komanso nthambi za boma Peter Simbani wati akuchita chiliyonse chotheka kuonetsa kuti anthu omwe akugwira mu nthambizi akutsatira malamulo mogwirizananso ndi malamulo oyendetsera chisankho. Iwo afotokozanso kuti onse omwe akhala akusiya ntchito akuyenera kupereka kalata ku ofesi yawo komanso kalata yomwe akhoza kuyigwiritsa ntchito ngati umboni ku bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission. Lamulo limanenetsa kuti kwa iwo amene akugwira ntchito mboma kapenanso kuti adasankhidwa kuti ayendetse nawo pena pake akuyenera kutula pasi maudindo amenewo ngati akufuna kuti kutawo ayimenawo pa chisankho chimene chikubwera. Ndiye kalata imeneyo tinangolemba ndithu kuti takumbutse chimene malamulo amanena. Mkulu wa bungwe limene limalimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awire Kambwandira watsindika kufunika kolemekeza malamulo mu ndondomekoyi. Akumatula pasi udindo akumapitiliza ndithu kumapikisana nawo muzisankho uku akugwira ntchito. Izi zosayenera ndi kuphwanya malamulo kuyipa kwake nkonena kuti kumapangisa kunena kuti anthu ena akhale ndithu pabwino atha kumagwiritsa ntchito zipangizo za boma kumapanga kampeni komanso zili kuthekera pobweretsa kusakaza ndithu chuma cha boma kumagwiritsa ntchito chuma cha boma kumakapanga kampeni. Dziko la Malawi lichititsa chisankho pa 16 September 2025 pomwe lidzasankhe mtsogoleri wa dziko aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. M'malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Anthu mboma la Rumpi ndi okhumudwa ndi ochita malonda omwe akugulitsabe shuga pa mtengo wokwera wa 6,000 kwacha poyerekeza ndi mtengo ovomerezeka ndi boma. Mmodzi mwa malonda ayola mchavula wati izi zili chomwechi kamba kuti shuga kusowa mbomali koma mneneri wa unduna wa zamalonda Patrick Bota wati ndi odabwa kumva izi. Kuchokera ku Rumpi, Brian Machere walemba ripoti ili. Bajeti ya shuga yolemera kilogramu imodzi mboma la Rumpi ikugulitsidwa pa mtengo wa pakatikati pa 4,500 ndi 6,000 kwacha. Mtengowu ndi okwera kulekana ndi mtengo ovomerezeka wa 3,000 kwacha. Malingana ndi amalonda mbomali izi zili chonchi kamba kuti shuga akusowabe mbomali. Mmodzi mwa amalondawa ayola mchavula ati kamba kavutoli amakakamizidwa
kukagula kwa mavenda anzawo shugayo pamtengo wa 90,000 kwacha papelo. Vuto limene tinganeneko panopa ndi kushowa kwa shuga. Kwa shuga tikushayanisa ndi kale maka kuchipiko. Chifukwa kuchipiko ndimene kumapezeka shuga ya mtengo wabwino ovomerezeka ndi boma. Njeno chifukwa cha kushowa kwa shuga kuchipiko zimapangisa kuti tizikaoda kunja kwa mavenda anzathu enawa. Tikaoda kunja kumitengo simakhala tani yovomerezeka kwambiri yayi kusiyana ndi kuchipiko. Mneneri wa nduna wa zamalonda mdziko muno Patrick Bota ati mtengo wa shuga ukadali pa 3,000 kwacha. Yo ati izi ndi zachilendo kumva kuti mboma la Rumpi anthu akugula shuga pa mtengo wokwera chonchi pomwe madera ena anthu akupeza shuga mosavuta komanso pa mtengo wabwino. Mama zadai ku Rumpi ndine Brian Machere. Munkhani za masewero nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto yati ilengeza mgwirizano watsopano umene yalowa ndi kampani ina imene idzathandize ligi ya Premier Division. Pakadali pano Bishop Abraham Simama kudzera ku kampani yawo ya Simama and Sons Simso akupereka 5 million kwacha ku ligi koma Zodiac yapeza kuti akuluakulu oyendetsa ligi yapeza thandizo linanso lowonjezera la ndalama zopyola 20 million kwacha. Mlembi wamkulu wa Northern Region Football Association Alupakisho Simwera sanafune kuulula dzina la kampani koma watsimikiza kuti zokambirana za mgwirizano zafika pa mapeto ndipo alengeza zonse sabata yamawa. Zona kuti tine sponsorship kutokera ku Simpson na tsimikiza kuti tikati kutamanga kukira pano sponsor bezeka komano tikadagambira nabe kuti timalizise zonse tikamaliza zonse tikati kubweranso kuno bwino kuti tizafotokoza kuti sponsorship ya deal ili motere ndicholinga chonena kuti tachita motivate mati kokhala muna chifuniro chatonena kuti ligi yathu ndalama zake zidusa na 20 million kapena 5 million komano pa details zonse I think tikati kubwera kuno bwino tikamalizisa zonse ndingopempha kwa onse okonda masewero mpira kuno chigawo chakumpoto kuti tikhale odekha pamene tikumaliza zonse kuti tidzazivetsane ndikuwuzana kuti deal yathu ikhala motere. Alupakisho Simwera mlembi wamkulu wa bungwe la Northern Region Football Association. Munkhani zina chiwerengero cha anthu omwe afa pa ziwonetsero zosagwirizana ndi boma mdziko la Kenya chakwera kuchoka pa anthu 11 kufika pa 31 31. Ziwonetserozi zikuchitika pofuna kukakamiza boma kuchita zinthu poyera ndipo ena akufuna mtsogoleri wa dzikolo atule pansi udindo wake. Koma ngakhale izi zikuchitika mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto walamula apolisi kuti adziombera miyendo anthu omwe akuchita ziwonetsero molunjika msitolo za anthu. Bungwe la United Nations ndi magulu ena omenyera ufulu wa anthu asonyeza kukhumudwa ndi izi. Ruto anati aliyense yemwe apezeka akuthyola sitolo kapena kuchita zamtopola pa malonda ena awaombere miyendo kuwatengera ku chipatala akachira awazenge milandu pa upanduwo. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Kuchedwa kutsiriza kafukufuku ndi milandu yokhudza ziphuphu ndi katangale mdziko lino kwakuyitsa mabungwe olimbana ndi mchitidwewo. Omenyera ufulu wa anthu wa Sylvester Namiwa wati anapulumuka kuimfa potsatira chiwembu chomwe anakumana nacho pa ziwonetsero ku Lilongwe. Ophunzira pa sukulu ya Mtunthama osenze ku Kasungu aphwanya ndi kuwononga katundu wa ndalama za nkhaninkhani. Ndipo mzamasewero nthambi yoyendetsa mpira mchigawo chakumpoto ya NRFA yati kampani yatsopano yamba kuthandiza ligi ya Premier Division mchigawocho. Munali ndine Christina Chiuta zikomo kukhala nafe tsopano mverani za nyengo. Awu batsiyane za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Masana abwino muli ndine yetunge muhoni. Kwafunda komanso kuli mvula yamawa madera ena maka mzigawo za kumpoto komanso kumwera kwa dziko lino. Mphepo yamwera ikupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi ndipo pofika lachisanu tiyembekezere nyengo yozizira kwambiri m'madera oshuluka. Masanano ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 18 pomwe ku Lilongwe kwafunda ndi madigiri 22. Ku Blantyre kwafunda ndi madigiri 19 pomwe kwa Nkabu kwatentha ndi madigiri 26 ndipo ku Mangochi kwatentha ndi madigiri 25.
nthawi imene dzuwa liyembekezera kulowa lero pa 10 July 2025 ku Lilongwe 5:30, ku Mzuzu 27 minutes to 6 ndi ku Blantyre 22 minutes past 5. za nyengo kuchokera ku nthambi yona za nyengo nzomwezi. Mwana ndine Tuonge Mhoni, masana abwino.